Misoso sahamba. Ngoba sekhulunywe egameni elinamandla. Linamandla liyaphila leli gama. Liyaphila leli gama lona lodwa. Ayinsimbe ezinye leli gama. Ifumu ziyathula. Masekuphakama leli gama. Ligama lithenjiwe. Lithenjwe ezulwini nasemhlabeni. Lithenjwe naphansi komhlaba. Lanikezwa amandla. Aguqisa amadolo. Emazulwini nasemhlabeni. Kanye naphansi komhlaba. Amadolo ayaguqa. Hallelujah. Angazi kathi ngaba nabantu abazothi ngiyalethemba. Ulithemba isimo singahambi kahle leli gama. Ulisebenzise as long as umlomo uvuleka uthi mawuvula bese ubiza lona leli gama. Hallelujah. Igama esashiywa nalo lokuthulisa imimoya. Yalamando sikhalamande. Hallelujah. Igama esinqoba ngalo. Amandla ngaphakathi kuleli gama, amandla ngekho egameni likaNhlaninge. Lilodwa leli gama ngeke likomperishwe. Lele debosi kalamanda. Hallelujah. Yadada sikopo. Eli gama line ability zonke zokuchucha. Uma khulunywa ngumuntu osenkingeni kudingeka leli gama. Uma khulunywa ngumuntu ogulayo kudingeka leli gama. Hallelujah. Uma khulunywa ngejeni yokuphumelela khulunywa ngaleli gama. Leli gama liphethe yonke into edingekayo. Uma sibiza ngalo uNkulunkulu uyasabela. Ekwelesithathu izulu athi uJesu. Nanoma yini nicele egameni lami niyoyenze. Igama eliniki attention nasezulwini. Uma sibiza phezu kwaleli gama igagama sezulu ziyema silalele ukuthi umntwana kaNkulunkulu uzothini ngoba sebiza phezu kwegama elinamandla othi. Kamisiwe ezulwini uzolala uthi baba nobangilala wena umpheni kaIsrayeli. Hallelujah. Besa umixa ngalo leli gama ngoba leli gama li-activate umlilo. Hallelujah. Balada basatana. Oh Lord. Lona lodwa abekwelinye yeboni. Kodwa mawuthembela kulo leli gama. Tembo uthembela kulo leli gama ulibisa nobulele ngecala ulibisa. Amandla ngaphakathi kulo asebenza unconditionally. Akafeyili lamandla. Oh Lord. Asegameni likaJesu. Uthina
khona kule ngcingo ngexesha loDavide babesithi ndikholose ngawe Yehova kodwa ngesikhathi sethu sithi sikholosile ngawe Thixo egameni likaYesu sikholosa ngaye egameni likaYesu Hallelujah. imihla namalanga kusegameni likaYesu Hallelujah. Allow me to take this time to greet umoya ngcwele uNkulunkulu wenani okhona namhlanje otheswini lakhe mabe khona bebabili noba bebathatha thina nami khona ngowenani ngijabulile kakhulu ukuba khona ngoba akwenzeka uNkulunkulu asilethe ndawonye kungekho into asiphathele yona eluthatha lethuba bese ngibulisa abafundisi bami bulisa kanye nabadala bami egameni likaJesu ngibulisa kodata kunye nomama bulisa nolutsha kwesiyami no Sunday school ndixolise kakhulu ngabangcwele abaphandle uNkulunkulu uzosenzela iplan ningakhathazeki bangcwele bulisa worship team yasekhaya bese ngibulisa team yesystem egameni likaJesu bengicela namhlanje tingathatha isikhathi eside. There is a message from God to a specific person. Nomuntu uNkulunkulu afisa ukukhuluma naye namhlanje. Angathi omunye nomunye angathi Nkosi akwabe uzokhuluma nami. Ngoba sometimes kuyenzeka sibe khona. Kanti sizangizothatha. Ngathi ngaba khona umuntu ozothi Nkosi yami ngingasabi. Fikelele neyami impilo ngoba ngiyazi impilo yami ngaphandle kwakho ayonto ngiyazi ukuthi akhonto ngingayenza ngaphandle kwakho baba uma ngifika ku izinto zami zonke ezishintsha zonke baba ngiyazi uma kukhuluma kwakho ukukhuluma kufana nokukhuluma kwabantu hallelujah ngeke ngithathe isikhathi eside so khuluma kafushane bese sithandaza yalamanda so my seats way higher than the mountain where the Lord my seats way higher than the mountain where the Lord satisfy me. my seats way higher than the mountain.
Masimehlela phansi. Umuntu wathi mina nami ngaphakanyelwa uNkulunkulu wayiphakamela neyami impilo. Ngasala ngiswele amagama okukhuluma. Ngoba uJehova iphakamela impilo yami. Ngizwa kunenhliziyo ezisindekayo. Ubufakazi balonto abantu abamentionekayo noma ababandakanyeka kulokhu balapha ko7. More than 7 yabantu abasindekayo belapha. Basindeka kakhulu sizinto ezithethiweyo zabalimaza. My sins, my sins. We're higher than them where the Lord satisfied me. Uzothandaza mfundisi uMasu. Iyalamanda. Baba onamandla onke baba mesiyolungileyo. Aba bantwana bakho Nkosi. Babiyele ke somandla, babiyele edwala lamadwala, babiyele zulu yemfihlakalo. Sithakekho njengawe Nkosi. Akekho nokulinganiswa nawe maxhoba yakhawuleza. Thatha uxanduva Thixo omhle kangaka. Njengamanje Nkosi babiyele somandla. Egameni nasegasini elika Jesu Kristu waseNazaretha Nkosi. Selukhona phakathi kwethu. Yenza umsebenzi Nkosi yamakhosi. Yenza umsebenzi idwala lamadwala. Sithakekho njengawe Nkosi. Akekho nokulinganiswa nawe Nkosi. Wena ubukhona ngaphambili. Sazaphinde ugqibele wena. Thatha uxanduva ke somandla. Elona lowe khona kule ndawo. Yolulisandla amaqhoba yakhawuleza. Umbiyele edwala lamadwala. Umbiyele somathamsanqa. Elona lowo khalayo ngaphakathi. Fihle Nkosi. Sule zonyembezi simakade sezulu. Sule zonyembezi idwala lamadwala. Sule zonyembezi amaqhoba yakhawuleza. Biyela Nkosi. Aba bantwana bakho bethe nqwadala ngaphambili bese kuwe Nkosi. Balambile Nkosi. Thatha uxanduva phezu kwempilo zabo. Yolulisandla Nkosi. Yolulisandla Jesu Kristu. Egameni nasegazini elika Jesu Kristu. Umfeli wezono zethu. Ukhona ngaphakathi kwethu. Ukhona uzokusihlangula. Ikhona ingangalala. Ukhona umakhoba yakhawuleza. uJehova wemikhosi uzosihlenga. Elona lo wekhona kule ndawo. Bakathatha uJesu Kristu. Umfake ngaphakathi kwakhe. Yena Nkosi yamakhosi naba abantwana bakho. Naba mesiyolungileyo. Naba Nkosi bathi balambele wena Nkosi. Balambele wena dwala lamadwala. Balambele wena simakade sezulu. Balambele wena makhoba yakhawuleza. Bancede Nkosi. Bancede somandla. Thatha into zakho Nkosi. Uzibeke phezu kwenhloko zabo. Uthatha imithwalo yabo Nkosi. Bangaphumi nemithwalo kwilanga namhlanje. Sele beyilethile kwindawo zokuthandaza Nkosi. Ithwale lo mithwalo. Bathwese Nkosi. Bathwese edwala lamadwala. Bethwese nzulu yemfihlakalo. Bathwese simakade sezulu. Bathwese makhoba yakhawuleza. Bathwese Thixo omhle kangaka. Babiyele simakade sezulu. Bangaphumi nale mithwalo. Sele beze nayo kwindawo yokuthandaza Nkosi. Babaphumelele izwi lakho simakade sezulu. Liqenqeze ezinhlokweni zabo Nkosi yamakhosi. Besoya ezindlini zabo Nkosi. Babiyele Thixo omhle kangaka. Babiyele simakade sezulu. Fikelela Nkosi lapho akhange nifikelele khona. uYesu Kristu Nkosi yethu yasifiya. Ngoku nakunaphakade. Amen. Thank you so much. Ngicela shayela uNkulunkulu isandla kakhulu. Shayela kakhulu isandla uJesu. Siyabonga kakhulu. Yelo da
Sibaleke selapha kuncwadi Exodus ngokhawulezile silapha kuncwadi Exodus egameni lika Jesu ngenzela ukuthi singathathi isikhathi eside. Thank you Father, siyabonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Shwele baba, shwele baba, shwele baba, shwele baba, shwele baba, shwele baba. Ibano Musagiti. Bengela bangcwele uma kungenzeka kube khona umuntu othi namhlanje Nkosi yami mina bengifisa ngisile kodwa ngihamba go 0%. Bengicela namhlanje umuntu ozothi baba mina ngisile ngihamba ngo 0%. Angazi isimo sami singashintsha yini. Kudala ngithandazelwa. Kudala ngibeka izandla. Kudala ngizama. Ngaboni. Ngamamkela uJesu. Ngavuma. Yebo into sami ngithandazelwe. Kodwa ndikasibona. Ngifuna ukukhuluma nabantu abanjalo namhlanje abathi isimo engibhekene naso singivalele khoneni, angikwazi ukuphefumula, ipressure engizwayo noba ngayinika omunye umuntu angabaleka, kodwa ikona endikuyo angikwazi ukwenza next. uSathane yanivuyele unyawo lami ngathi uNkulunkulu uyaluyekele. Ngiyamkholwa kaShiyana kodwa inkinga ngizwe ipressure, isimo enkuso siyangihlasela. Ngifuna abantu namhlanje abathi uNkulunkulu empilweni yami angazi kwenze nje. Ngibona ngingenamva ngingenamphambili, ngisuke ngazibona sengiba angiyenzanga nto emntwini kodwa ngibona ngilandela. Angazi kwenzakaleni, angazi ngone bani nini njani, kodwa ngibona sengixhumpuza kulamanzi. Ngiyasama ukudadela eceleni ngathi akuyeke eceleni, ngiyazama ukuphuma la ngikho kodwa ngibona kungaphumeli. Bewulinde the word, unelizwi elithi malikhuluma bese liphakamisa, bese likhipha abantu emadini. Leli lizwi maselifika lifika exhausted, lifike li-energize your spirit, bese uphakama ngoba kuvuka indumiso waphakathi ukuthi noba ngikhona kulesimo kodwa lesimo asisingiselanga ekufeni kodwa ngiyadlula. Sathane ejabula ngoba manje bengekaphumi kodwa namhlanje baba ngalisi lakho fikelelane ya ushishwele baba, shwele baba, shwele baba, shwele baba, shwele baba, baba Ibano Musagiti, shwele baba, shwele baba, shwele baba, Ibano Musa, Ibano Musa, shwele baba, shwele baba, shwele baba, Ibano Musa, Ibano Musa.
Shwele baba, shwele baba, shwele baba. Ibano Musa, Ibano shwele baba, shwele baba, shwele baba. Ibano Musa, Ibano Musa, shwele baba, shwele baba. Ibano Musa, Ibano Musa, shwele baba, shwele baba, shwele baba. Ibano Musa, Ibano Musa, shwele baba, shwele baba. Ibano Musa, Ibano Musa, shwele baba, shwele baba. Ibano Musa, Ibano Musa, shwele baba, shwele baba, shwele. Ibano Musa, Ibano Musa, shwele baba, shwele baba. Ibano Musa, Ibano Musa, shwele baba, shwele baba. Ibano Musa, Ibano Musa, shwele baba, shwele baba, shwele. Ibano Musa, Ibano Musa, shwele baba, shwele baba. Ibano Musa, Ibano Musa, shwele baba, shwele baba. Ibano Musa, Ibano Musa, shwele baba, shwele baba. Ibano Musa, Ibano Musa. Shine of Jesus. Siyabonga, ngicela siye lapha ku chapter 3. Lapha ku chapter 3 ungifundele lapha ku verse 7 egameni lika Jesu. Buya. Shalada. Mfundele lapha ku verse 7. Hallelujah. Exodus chapter 3 Yes. verse 7. Yeah. Wathi uYehova, ndizibonile okunene insizi zabantu bam abaseyiphutha, nokukhala kwabo ndikuvile. Ngenxa yabo babaqhuba kalukhuni. Phinda mntanami verse 7. Verse 7. Wathi uYehova, ndizibonile okunene insizi zabantu bam abaseyiphutha, nokukhala kwabo ndikuvile. Ngenxa yabo babaqhuba kalukhuni, kuba ndiyawazi umvandedwa wabo. Phinda ntombam verse 7. Verse 7. Yebo. Wathi uYehova, ndizibonile okunene insizi zabantu bam Yes. abaseyiphutha, nokukhala kwabo
ndikuvile yebo ngenxa yabo babaqhuba kalukhuni ngenxa yabo benza njani babaqhuba kalukhuni. into verse 7 mntanami Wathi uYehova ndizibonile okunene iintsizi zabantu bam ndisibonile intoni iintsizi zabantu bam abaseyiphutha kwenza njani mntanami nokukhala kwabo ndikuvile kwenza njani ngenxa yabo babaqhuba kalukhuni kuba ndiyawazi umvandedwa wabo. Ay melodisha dukavasele bada idasa hiele duka rote baroshe edehila dayada ya elotisha ada ilaturi aliatosha alatusele mandaya ilatushe devanielitaisi ilosilikatus yaba let the hand of free hand data yes la poyada Pindu verse 7 mtana Verse 7. yebo Wathi uYehova yes ndizibonile okunene iintsizi zabantu bam yebo abaseyiphutha nokukhala kwabo ndikuvile yebo ngenxa yabo babaqhuba kalukhuni yebo kuba ndiyawazi umvandedwa wabo. ya kubeka mtana kubeka Ndihlile ke denzenjani ndihlile ke denzenjani ndihlile ke denzenjani mtanam ndihlile ke ndithi denzenjani ndihlile ke uThixo uyathetha namhlanje uThixo uyathetha namhlanje uyathetha uThixo namhlanje andisazi isimo kuso andibazi ubunzima obhekene nabo andisazi izinto ezikuhlukumezileyo andisazi isikhalo sakho singenxa ntoni andisazi into baseziphi ingqinamba obhekene nazo kodwa uThixo wenze njani namhlanje ndihlile ke wenze njani namhlanje ndihlile ke wenze njani namhlanje ndihlile ke. verse 7 mntana Verse 7. yebo Wathi uYehova yebo ndizibonile okunene iintsizi zabantu bam ndenzenjani ndizibonile okunene iintsizi zabantu bam ndizenze njani insisi zabantu bam ndizibonile okunene iintsizi zabantu bam ndizibone kanjani ndizibonile okunene iintsizi zabantu bam ndenze njani mntanam ndizibonile okunene iintsizi zabantu bam. ilihlo likaThixo libona ngaphezu kwabo bonke oThixo bamisiwe okwakuhlukumezeka kwakho kwasemphefumulweni ubebona uThixo lakona uvaleleke kuyo ebebona uThixo besanyembesa ubusikhala phebhedini umqamelo wamanzi sinyembesa ebebona uThixo denzenjani mntanami Okunene ndizibonile iintsizi zabantu bam insisi zabantu bam ndizenze njani ndizibonile uThixo uyabona baba kukho ixesha loba bengathi akaboni xa sewusiva ipressure kube ngathi akaboni kodwa uThixo wenze njani mntanami okunene ndizibonile iintsizi zabantu bam insisi zabantu bam ndizenze njani ndizibonile kwaze kwaphela nomthandazo wakho bebona ngenkathi ufuna uthandaza ungakwazi uthandaza bebona the moment uthi mawuqala uthandaza uthi usathana kaloku wena ukule meko ebebona ebebona uThixo ngoba kaloku yena akanangqaleko ngoba yena akanangqibeko ukho kwindawo zonke ukho ngamaxesha onke unguThixo wamadinga uthi bendikhona nangoku bebequlunqa befuna ukuyenza nzima
asikhona uba ndizawuthi xa sendifikile ndizawutshintsha isimo uqale eqaleni yomegcinile bendibonile kuyo yonke i-distance isaqala le nto ingekanwenweli bendiyibonile ndathula hayi ngoba bengabonanga elithi ibhayibhile uyesu akuva okokuba lo wamthandayo uyagula onguLazaro wakulo Martha noMaria wake wadlulisa amanye amalanga uke angafiki ngexesha umdinga ngalo kodwa ungafiki kwakhe usho ukuthi akaboni uNguthixo obona ezanzulwini zobusuku athi umbhalo ungumgcini kaIsrayeli athi akalali imini nobusuku bayeke baqulunqa bayeke bagqibe bayeke bahleke yonke into abayenzayo bayenzele emehlweni kaThixo ubekhona ejongile nakadapha ulatuka asiyeta bekhona ejongile nakexesha abantu bekhomba ngomnophakathi ubebabo athi umhlabelelo bayeke bahleka athi bayeke bajabule ngoba izulu limele baqeda kuba liyalinda izulu Nkosi yami mhlawumbe omunye uthi Nkosi mina ngithe ngiphume nini kudama ngikhala kuwe silunga nini into zami ngifumana nini peace mna ijoy mna ngifike ubebana phambi kokuthi ubhekane nesimo obhekene naso ayikho into eyenzeke ingekho semehlweni akhe akungampazamo kungecebo lakhe ukusasukiswe yena ivawuthini kayethe uthe sisifo sikaLazaro asiyelele kufeni singenxa yosuku lukaThixo ukuze unyele womuntu asukiswe nazo ndifuna ukuthi kuwezonhlungu kunye nalo mathidala nditsho nale mbandezelo engathethekiyo okokunxwaleka kungathethekiyo ebekhona uThixo obuseza ubejongile uthini mntanam akunene ndizibonile iintsizi zabantu bam akunene ndizibonile iintsizi zabantu bam bawo kudala ndikhala kudala ndihlukumezekile ngeke somandla ngikhuluma nawe nje abanye bade bathemta i-suicide ngenxa yokubona kuphela indawo kodwa ndithi kuthi kuyathetha namhlanje uthi ndenze njani mntanam uThixo ndizibonile okunene iintsizi zabantu ndizibonile iintsizi zabantu bam ndenza njani ndizibonile okunene iintsizi zabantu bam abaseyiphutha yebo nokukhala kwabo ndikuvile ndizibonile ntoni mntanam ndizibonile okunene iintsizi zabantu bam bekhala bephi nokukhala kwabo ndikuvile bekhala bephi mntanam ngenxa yabo babaqhuba kalukhuni bekhala bephi mntanam beseyiphutha bekhala bephi beseyiphutha andiyazi iyiphutha yakho kodwa khona iyiphutha ongazelanga kuyo ukuzohlala forever siyafika iyiphutha kodwa siyaphuma iyiphutha siyaslavarishwa iyiphutha kodwa siphelele iyiphutha si-escape sekuvalwa amacango negate zonke sivuswa ngesifingo uThixo womlilo ahambe nathi ngomqulu womlilo nangomqulu welifu ahambe na yey asiphelele iyiphutha asiphelele elizweni lokuthinjwa Thixo wemikhosi uThixo esihamba naye uThixo ofohlayo othi ke nina niyakuthixwaka ke uThixo uyokunilwe ngoba kukho ixesha apho thina singakwazi kwenza nto kodwa qhame kuThixo
kuphela okungokwethu. Ke nina niyothixwa ke uthixo uyosukeme asukani lwe indlela yakho ayiphelele iphutha. Andazi buhlele iminyaka emingakanani iphutha, kodwa ndithi impilo yakho ayizuphelele iphutha. Esekhona uthixo ophilayo, uthixo obonayo esekhona. Impilo yakho ngeke iphelele iphutha. Akakuvuyelela mayiphutha, akakulevarisha mayiphutha, akwenza izigqila zawo. Uhlukunyezwe yiphutha, ukhala usayiphutha, kodwa uthixo uyabona. Uyabona uthixo ndehlile uyehlalo akubona into yokuba umntu wam kwanele kuye. Ukwanele wakho akafani nokathixo. Xa uthi wena kwanele akhona itshintshayo, kodwa ke wathi uthixo kwanele ujika izinto. God decided to speak to a man for the freedom. Namhlanje ngicela umemezela akubi opportunity yokuphuma yiphutha ifikile. Akunandaba mingakanani iminyaka oyihleliye yiphutha, akunandaba ukhale kangakanani, akunandaba sehluku ezinjalo zivele, kodwa namhlanje wehlela Thixo uzokhulula iphutha. Uzokhululwa namhlanje. Izulu lijokise ubuso balo kuwe, labona ukuxhwaleka kwakho, labona ukuhlukumezeka kwakho, lasibona isimo esinzima ubhekene naso. Abanye basokoliswa abantu abalekelana nabo. Uthi uyamthanda lo muntu, usuka kujikela. Uthi uyamnceda lo muntu, asuka ngalibona oluncedo, asuka jike nawe. Abanye usuke wabenzela okuhle, basuka bakuzisela okuhle. Kwezokubi yasuke yakulimaza le. Jonga mamela, ngokomoya siyakwazi uba seyiphutha. Kwisimo kuso iyiphutha yakho. Inhlungu ozivayo uziva ngenxa yeground okuyo, uziva ngenxa yobuso yiphutha, kodwa ndizomemezela namhlanje okokuba impilo yakho ayizophelele yiphutha. uThixo wamadinga uzokukhupha namhlanje. Ngakiphelele yiphutha impilo yakho. UnoThixo ingadlangazi, UnoThixo ufohlosayo. UThixo ayethetha uDavide ndimdala ndingaka nje, ndingwevu ndangizange ndambona uThixo wami elishilungisa. Akashiyana uThixo. Uyayeka kona uhlekwe, uyayeka zifike inhlungu, kodwa akakushiyi uThixo. Uyayeka bakwenze sonke bathe bafikela ubaba uJobe ngelinye ilanga, babulala abantwana bakhe, babulala imfuyo yakhe, kodwa ekugqibeleni wavela uThixo wathi, I am still God. He returned everything that were lost. Wabuyisela konke. Namhlanje ngicela ukuthi kuwe ngizomemezela, kukhona indoda ethi yakufika kujika izinto. Igama lale ndoda nguYesu. Xa yefika empilweni yakho ethetha kuyenzeka zonke izinto ayithethileyo. Ngicela ugqibezele mntana, mfunda uverse 7 uphethe bese sithandaza. Wathi uYehova, Yes. ndizibonile okunene inzizi zabantu. Ndizibonile ntoni mntanami? Ndizibonile okunene inzizi zabantu bam. Yebo. Abaseyiphutha. Abaseyiphutha. Nokukhala kwabo ndikuvile. Izililo zakho zivakele. Yes. Yiza. Ngenxa yabo baqhuba kalukhuni. uThixo bejongise kuwe amehlo wakhe, uThixo bejongise naphezu kwentshaba zakho. Kangawajongise kuwe wedwa,
noba intone ekwenza ube kuleme kukuyo uThixo ubejongile kodwa namhlanje uThixo uzophelisa zonke kuzokwenziwa ingubo kuzoshintshwa ngoba uThixo xa efikela impilo yomuntu uyifikela ukuzenza ingubo ukuze kungene into entsha esawukwenza kufumana kamaxesha okuphunyuzwa ngoba uma sowushayeka isikhathi eside uphelelwa zinto zonke uphelelwa ngumthandazo uphelelwe kufunda iBhayibheli uphelelwe kukushera nabazalwane usephelelwe luthando kodwa uThixo ezohlaziya namhlanje konke bekulahlekile kuyabuyiselwa ngisho noba ithemba bese lilahlekile kodwa wakufika yena kuyabuyiselwa. Hey kadelela mntana mthandazi. Verse 8. Yebo. Ndihlile ke. Yes. Ndize kubahlangula esandleni samayiphupho. Ngoku uThixo semazulwini wadela isihlalo sobukhosi washinda wengcwele wehla uThixo weza phakathi kwabantu namhlanje ngicela ukuthi uThixo uhlile udela isihlalo sakhe sobukhosi ngenxa yobukhona bakho namhlanje uzobonakalisa ukukhala kwakho kuye namhlanje kuzojika izinto ilizwi lakhe linobuganga bokwenza zonke izinto zibe impumelelo namhlanje uThixo ushiya izulu ebuya weza phakathi kwabantu ukuze abakhulule xa efika uThixo noba bekuthiwa kugqitywe kanjalo kodwa ke wafika uThixo akabuze ebantwini akabuze ebantwini Thixo into ayenzayo uvela suka decide athi mntanam ngeke ahlale kule meko ndikhona what matters is time into esenza sokole kakhulu lixesha ukuthandaza ngelinye ixesha ungwenela okokuba ingathi ngahluliswa le ndebe kodwa uThixo mntanami alikafiki ixesha kodwa ndithi kuwe namhlanje kufika ixesha fika ixesha fika ixesha uThixo kayithetha phezu kwempilo yomuntu akathethi njengokuthetha komuntu mayethetha ilizwi lakhe linjengezulu xa lizongoba uba izulu liyazongoma noba umuntu ebesentla ebambe izitya ehlambe izitya ike laqala izulu lathi xaxabakabakabakaba uyashiya izitya bhekele when God speaks kune shift eyenzekayo yatakapalo tayisa uyabona ilizwi lakho Thixo liguguma njengamanzi olwandle uba ngabe athetha funeka ukwazi ngoba uthetha in a normal voice ngeke umvomnye asivani ngoba ukuthetha kwakhe kwehlukile kunokuthetha kwabantu njengemilambo emikhulu yengxangxasi ukuthetha kwakhe athi uDavid linamandla ilizwi lakhe liphula imisedare yaseLebanon ikatach liyatsibentla liyamisela linyisela abatholi linika ubusi ngabaxesha afanelekileyo izwi lakhe linobuganga ukuthemba lona akufana nokuthemba ilizwi lomntu lihlile namhlanje ndiyavuma udlulile kule nqwaleko ndiyavuma ubukuso lesimo ndiyavuma bathethe kakubi ngawo ndiyavuma bakubheka
exeshini. Ndiyavuma bayivalile indlela yakho. Ndiyavuma bakwenzile ubungabi namvu ungabi namphambili, kodwa ndihlile. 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 Ndithe ndakufika phansi ndaqala ndathetha. Ndathetha ebantwini bam ekudala bekhaya bebambezelekile kumhlaba waseYiphuni, kodwa ndizobakhulula ndibasele ezweni laseKhanani. Ndihlile. Ekuhlekweni ndihlile namhlanje, angeke kusaphelele enhlungwini. Ndihlile. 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 Ewe bakhulumile kodwa ndihlile. Bakhulume basiqeda isimo sakho kodwa ndihlile. Hayi ndihlile. Ndihlela. Shatatata. Bebezibamba bangafuna uthetha xa usondela, kodwa akudlula bathetha ngenxa yesimo sakho, kodwa ndithi ndihlile ukuze kushike isimo sakho. Ndihlile. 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 Noma bebethandazela uba ndingehlile, kodwa ndihlile. Ngoba abantu bathanda basiphile ngokokuthanda kwabo, kodwa ndihlile. NginguThixo, ndizibonile iinhliziyo zakho, ndibonile ukuhlukumezeka kwakho. Ndihlile. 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 Bengakwazi nokulala uyofika ubuthongo namhlanje, ngoba sekufika indoda. Fika uJehova purpose. Indoda ethi xa ifikile ifahloza. Indoda engahambi iyokonsult ebantwini. Ethi namhlanje ndifikile empilweni yakho. Ngeke isimo sakho sisafana nasekuqaleni. Ndihlile. Uze ndizokhiphe iphutha. Ndihlile. Shatata. Ndihlile. Ndihlile. Ndazi namhlanje befisa uthetha emntwini othi Nkosi bendilindele ukwehla kwakho. Bendivele ndikwazi ukuthi ukhona, kodwa bengingalasilanga nokuhla kwakho. Namhlanje Nkosi ndivuyela ukwehla kwakho. Ndibone baba, bona ukulimala kwakho, bona ukudandatheka komphefumulo, bona ukudana kwakho, bona isimo sakho. Ndihlela. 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 Bastardase. Yatataparo. Eleshetepa. Erosilia. Yatoriata. Bastardase. Fulumlomo hakutena. Isota. Irataita. Ele. Ndihlile. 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 Isimo sakho ngeke safana nasekuqaleni. Ndihlile. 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 Ya baba. Ya baba. Ya baba. Vula umlomo wakho uthethe naye. Uyehlela impilo yakho namhlanje. Sonke impilo yakho isafana nakuqala. Wehlila. Umdala kunensuku. Wehlila. Ongathangeka kwakhe khona. Wehlila. Zikata papa. Zikata papa. Zikata papa. Zikata papa. Zikata papa. Zikata papa. Riatatatata. Teshela. Ya
Bakfika kushikizinto. Bakfika kushikizinto. Dehlile namhlanje. Dehlile namhlanje. Impilo yakho ngeke isafana. Dehlile namhlanje. Rana baba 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 baba. Raba baba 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 baba. Raba baba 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 baba. Ufikile ndoda amadoda, ufikile u-Alpha no-Omega, unganikezele, ufikile umdala kunensuku, unganikezele, indoda manje ifikile, rotatatatatatatata, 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 rilatataparatosiatata, Yatataparatosiata, Yatataparatata, Ratataparatosiata, Yatataparatata, Iratatatatata, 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 Ratatatatata, Yata, Yata, Yata. uNkulunkulu wakudala, uNkulunkulu wamanje ufikile. Thatha sakho, thatha sakho, thatha vule inhliziyo yakho, thatha rikatatatata, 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 rikatatatata,
That is a touch of the Almighty God. Makos, ay, lezeze, lezezeba, radadada, rokopotata, yaradadapata, vasala perada zazaza, kotatatata, atasaka.
Yalazuwa. Yalazuza.